Yar baade فساهم فكان من المدحضين. فساهم فكان من المدحضين. 141 lombor ayat. Te zettómma dade sofina tóri giyé goi, toi ahale sofina óle de asé hoódde, toi añára lothóri mari sai, bagula gulam honnúa, doura gulam honnúa, yián de asé hoi faribán. Te en goródde Hozorote Yunus alaihissalam de asé, ek kañsamma de asé, buçí accíl. Te cúnanci de asé, فساهم, mane قارع أهل السفينة. Ahale sofina, kecti walaye de asé ki goijjé, Kuran de asé Arabir mazé, Urdur mazé hoó, ibare de asé añárar hotá mazé lothóri mara hoó diriya, lothóri maijjé. Toi lothóri maijjé, فكان من المدحضين. Toi Hozorote Yunus alaihissalam من المغلوبين. Lothórir mazé ki ói giyé? Moglub ói giyé goi. Hozorot Yunus alaihissalamor name مغلوبين بالقرعة. Hozorot Yunus alaihissalamor namor mazé lothóri uçí giyé goi. Híba bagura gulam diyan. Hénte lothórir mazé híba hoçí giyé goi, hoito saá diri. Hozorot Yunus alaihissalamor sombonde tofsiror mazé de tinbar foijjonto ki maijjé, lothóri maijjé, tinibar de asé hár nam uiththé, híbar nam uiththé. Híbar nam zettómma uiththé tinibar, héttomma de asé ki goijjé? Toi فألقوه في البحر. Te ezzonor duara ki dunore mari félai fare né? Te ahale sofina óle de asé ibare doriyar mazé de asé ki diyé, dhali diyé. Dhali diyé, tomma diyé, doriyar mazé tomma rakí diyé. فالتقمه الحوت. Mase aiyóre de asé ibare lukma banaiyé. ابتلعه, mase lukma banaiyé. Hozorote Yunus alaihissalamore mase ki banaiyé? Lukma banaiyé. Mase gorac maijjé. Mase gili félaiye. 142 lombor ayat iriya. Toi Hozorot Yunus alaihissalame mase, Hozorot Yunus alaihissalamore tomma mase gili félaiye. وهو مليم. Hozorot Yunus alaihissalam nizore nize molamot gorer. وهو مليم, nizore nize ki gorer? Molamot gorer. Mani endilla molamot goredde Allar torfottún ejazot aibar agottú añí dai onor duara de asé e mamela óilde iriya. Hén hoiyóre de asé nizor uore nize ki gorer? Molamot gorer. Baade 143 lombor ayat, فلولا أنه كان من المسبحين. Hozorote Yunus alaihissalame de asé, ene e masor feçor bútore من المسبحين, tosbih goróiya accíl. Hozorote Yunus alaihissalam masor feçor bútore tosbih musabbihin, musabbihinor torjuma gorer Hozorote Ibne Abbas roziyallahu taala anhuye hoódde, Hozorote Yunus alaihissalam masor feçor bútore nomaz foróiya accíl. Wahab bine Munabbai tofsir gorer, Hozorot Yunus alaihissalam masor feçor bútore de asé ebadot goróiya accíl. Toi héçe bútore de asé, torji óilde ki buli, Hozorot Yunus alaihissalam masor feçor bútore Allar yad rakóiya accíl, Allar zikir goróiya accíl. Téntole masor feçor bútore ki foijjé de? E dua Yunus hoó, e tosbih ibá foijjé, yián Kuran ayat dóra sobut. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. E dua Yunus, Hozorot Yunus alaihissalame de asé ibá masor feçor bútore forat accíl. Toi, فلولا أنه كان من المسبحين. Allah subhanahu wa taala formadde, Hozorot Yunus alaihissalame zodi Allar zikir ibá no goittó, dua Yunus ibá no foittó, للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. 144 lombor ayat. Hozorote Yunus alaihissalame e dua Yunus ibá masor feçor bútore zodi no foittó, للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. E Hozorot Yunus alaihissalam masor feçor bútore hotó din foijjonto tákito? إلى يوم يبعثون. Kiyamot aiyé foijjonto hoçé toón foittó, masor feçor bútore toón foittó. Allah subhanahu wa taala Hozorote Yunus alaihissalamor lá buli masor feçore ki banail? Kobor banail. Abar de asé, e dua Yunus zettómma Hozorot Yunus alaihissalame foijjé, e dua Yunus foronor karone mase feçor bútottún Hozorot Yunus alaihissalamore ki di félaiye? Oli di félaiye. Hozorote Yunus alaihissalam masolla ki boinnil? Geza boinnil. Mane, E duaye Yunus ibá foronor borkote Hazrate Yunus alaihissalamore mase feçor bútottu geza banonottún ki di félaiye, niyalai di félaiye. Héntoile Hazrate Yunus alaihissalam motor bólde ki bóle, Hazrate Yunus alaihisssalame duaye Yunus ibá zodi no foitto, masor feç Hazrate Yunus alaihissalamor kobor bointo, ar Hazrate Yunus alaihissalam masor feçor bútore mori zaito goi, Hazrate Yunus alaihissalam masolla bóli ki bointo, geza bointo. E duaye Yunusor borkote Allah subhanahu wa taala Hazrate Yunus alaihissalamore masor feçor bútottu de asé bair gorí abar de asé ki diye, naijat diye. Buzí faijjó bóli acá gorí.